Azbarda bir pardoş yaşadı. Böyle hayırlı laf men daa eşitmegen edim. Sağ ol, bratçika, sağ ol. Şakir, av çöplükni köterip atsa, lütfen. Apay, nasıl çöplük? Sen ne, unuttıñmı yarın nasıl kün? Nasıl? Yarın menim doğğan künüm. Soñ? Bu menim bayramım ve men raatlanacağım. Yahşı, raatlan. Teşekkür. Memnunım. Ayderden SMS keldi. O! Aqay, anav çöplükni köterip atarsıñ? Ne? Çöplük deyim anda, sasıy. Sen kene unuttıñ, bugün nasıl kün? Yoq, unutmadım. Bugün menim doğğan künüm ve men bugün raatlanacağım. Bar, tez maña bir bayram qavesini yapçı. Yahşı, yahşı, yaparım. Aqay, sen anav çöplükni çıqaracaqsıñmı, yoqmı? Apayçığım, kampırçığım, tek tünevin doğğan künüm edi de, bir azçıq daa raatlanayım, lütfen. Yandı! Şakir, sen niayet av çöplükni çıqarıp atacasıñmı? Ya da da başqa sebepler uyduracañ, a? Apayçığım, cançığım, kel, otur yanıma. Hatırlaysıñ, yarın nasıl kün? Nasıl? Qabaqbaş! Yarın menim doğğan künüm ve men bu künleri raatlanacağım. Doğğan künüñ deysiñ? Mına saña bahşışlar! Hayırlı yaşlar olsun! Спонсор проекта «Крымская металлургическая компания». Сеть салонов красоты «Ханум». Компания «Олет». Все для строительства и ремонта. Стоматология «Амидея».